Хысхы читі амохтың ачығ соғының паза харның ӧріндірче. Мындағ кӱннерде суғларнаң кӧллер дее топ сыхты. Че пу сар сығарға ам даа ирте, ол чуға. Хайзы орыннарда пу хорғыстаңар киречіліпчеткен танығла турғызыл парған. Ағбанда ла пу наада андағ сизіндіріг 25 чирде хазылған. Че прай ла суғларда пу танығлар чоғыл. Аннаңар ӧӧн хайығ салылча чарыдығлығ чоохтазығларға. Ис пилтіріндегі школаның ӱгретчізі Виталий Чебодаев пу кӱн ідӧк олғаннарның хайиин пу сурыға тартарға чаратхан. Ӱгренҷілер кічіг ниместер, тоғызынҷы классталар, че хатира артых полбас. Республиканың суғларында ла нинҷе сағыбаан кирек пол парған, палалар тыны ӧзілчеткені уламох хомзындырча. Мындағ уроктар пастыра тізең, ӱгренҷілер сағыбаан киректі орта тудынарға пілерлер. Ис пилтірі суға пай аал. Пістің Ағбан ахча, Тартып ахча, Тӧӧ ахча, я, Ис ахча. А чӧрбинзе, олар компьютерлер кистінде одырбинчалар, олар кирек полза, арығзар чӧрчелер, тағзар Хызылхайа мында, Ағбанда кизер пірее-пірее. Ну, январь соонаң иртчелер. Техника безопасности анда хаҷан даа тузаланарға кирек полбас. Виталий Захарович тархын, география уроктарынаң пасха олғаннарны сағыбаан киректерді турыстығ орта тудынарға тимнепче. Пӱӱл ОБЖ ӱгретчізі Хакасияҷа МЧС-тің республикадағы сағыбаан киректерҷе устаныстары иртірчеткен марығда аралас кӧрген. 25 тиксі ӱгредіг учреждениезі аразында Ис пилтіріндегі школа иң артыхтар санында пол парған. Пу школада ОБЖ кабинеті амғы тустағы оңдайларҷа тимнелген. Ӱгредіг методика литературазына пай, плакаттарның аймағын кӧрерге чарир. Сағыбаан киректерді арачыланҷаң тиріглер алынҷа орында хайраллалчалар. Пістің пар практический занятиелер иртірерге: единая полоса препятствий, тир пар, строевой плац пар, велогородочек пар ох. Вот, анда піс иртірчебіс внеурочный деятельность хоостыра, уроктар, пағлар палғирға, узеллар ӱгретчем мин оларны. Ис пилтіріндегі школа наа туразар кӧскен 2016 чылда. Прай даа кабинеттері амғы тустағы кирексіністерге килістіре тимнелген. Іди ОБЖ уроктары пір ле чирде иртпинче, мылтых атарынҷа занятиелерге алынҷа орын пар. Хызыҷахтар даа мында ӧткін тудынчалар. Пылтыр 11 класстың ӱгренҷізі Ангелина Тарбастаева Бурнаковскай атығҷы пол парған. Ол азых марығ тӧс чирінең сыххан матыр, Афганистандағы чааның араласчызы Анатолий Бурнаковха чарыдылып иртірілче. Тӱсчедең ОБЖ кӧстегҷе олимпиада иртер. Ис пилтіріндегі школаның ӱгренҷілері анда ідӧк аралазарлар.